Pada pailai no tini, datino. Sera. Tai mane tai kisa footage ni bagwi chini time tabuk kheto aro bla onek time tongkha hwnkhe. Dara. Chwng sa sa nengwi makeup artist rok bo tongo, kumar na kwrwi. Thik tong jotono makeup artist ni bagwi chwng mane makeup ni ekta poribesh just running. লাগে না amo shooting এমন সহজে হয় না এরকম শুটিং। অনেক পরিশ্রম লাগে। Hello everybody. Tini norok setup nugwi bujikha na. Finally oro tamo thangwi tong. Jeta shoot wngnani thangwi tong. So yeah, Christmas ni bagwi abo chwng jotono excited kaklaio. Norok bo ready tongna. Chini o footage no nainani bagwi. Oi, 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 oi. Omo emon ekta lama tongkha de ang. Gori na gana. Ei to. Omo lama onek dangerous. Light rio himyasa. No upai. Aboni bagwi yango chwng ekdom kut bai ako ready. Norok hoku phaima nugwi tongkha na. Chumui, Merry Christmas. Tamo nwng aro aswk tongkhe kwchang liya de. Phaima lai tini. Chwng sasa, ni da. Ayuk lok thun. Chalo. Tamo amo, tamo ri tongkhe. Bwtwi, bwtwi shooting abo. Diesel damo. Na mineral water. Danger ekdom. Sanitize. Budi rok bai kam timan. Omo Chwng Sasa band no simi mano. Only Chwng Sasa. Only for Chwng Sasa. Twi blue color da twi tamo. Blue color. Minoxidil. O, FI se nung lasa. Sini keyboardist recipe ta. Keyboardist, please. Bam sana gona di. Keyboardist. Sabdan kintu. Sabdan. Langa khamya na. Tai se o jora. Omo hor tongsani shoot ma khaini do. Onek porishrom shoot khainani bo, onek. Onek porishrom ase kintu bhai. Onek porishrom ase dada eta. Koya lab nai. Hor se tong dokai yango. Are pa, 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 pa. Ngana? Ar salak jai bodol thangka seber. Ngana, ngana. Khamui thangbai se phatsa. Thangbai, thangbai sile. Thangbai sile. Light, camera, agun, action. Fire, action. Da ko. Cameraman also ready. Khamya mo khamya. Yakar kha chuk hani, chuk hani. Very nice. Dara. Skin sensitive onek nanai ma pai sima. Rana da rana. Rana ni? Chwng Sasa man kisan kok da. Mukhang Chwng Sasa no. Background ni nai. Khulai soka pa jing alga jaga hai ma tong ha. Oro ya hai. Oi, dai phai, dai phai, je chini kono. No selfie na dara. Selfie no, ang video khai tongo. Selfie mari jan de gabla ha. Video. Selfie mari jan pho. Oro khai photo thanang le. Wow. Bang suka. Tongola. Naithok. Or Ni khuda. Yang ti. Ko dara. Mo hai khe ye. Mo hai khe sao. Belai bara khe. Skin drying kha belai. Tola moisturizer nang kha ta, yes khe pano. Kunu phuljakya na? Kunu phulya. Amang inta. Mwkhango. Age ko satung no hopor sim khe khe phulti mani ko. Tam sing kamo? Sunscreen. Abono oino na. Aya ko. Obo last khlai. Pai gla abo tabo. Ko phuljakya khe. Abol wa to khamnai bile. Kerosene mar ma. Inta sumo son khe mel ding thangbai khe, i ko bong sijakya. I bong sijakya. Khasik no khasik no. Nogo tongte online do suri rohor jani. Skin dry, mwkhang mo se kono phulya po. Ang phulna nang tana, that means. Next time ni simi. Khabang khas nang nung nang la. Belai, ekdom. Hotat chan change wng thang hani mwkhang expression. Haisi na? Camera on khai na. Wah. Expert ta. Aha. Kota pailai no tini, dati no. Kota bai paite. Time se nari usung no. 10ta almost. 10ta bai song hai phano chwng tak phano pai maya kho. Tini sabung hobung pan nangwi mano. Nor background no gan khnai tongkha na. Kisa leaking thangkha ta dati. O nagar siri. Chwng no nagar kha. Kang kisa misa photo shoot choli tongo background no. Omo tei 1 minute, 2 minute bara ya hor hin paikha. Hai de, ulo khai tei swnam manglak chwng omo hai. Kisa accident wngwi thangkha. Check up se kham phaio. Tei sake Monica se kham kamu. Nwng hor hamjakmani hor tongna hinwi iko phaikha ta. Tabuk khai. Phone bai do. Thik ase. Phone bai khe je ichha. Thik ase. Mobile se tong ta wana handa. Battery bo tongo. Sera. Tei mane tei kisa footage ni bagwi chini time tabuk khe aro bla onek time tongkha hwnkhe. Oi, koita baje, koita baje, koita baje, 10ta. 10ta ni swkang chini time 10ta jora tini time limit. Yes. Eksonge. Eksonge jotono. Eksonge jotono cover khaini cover. Sumis bo tongo uklogo. No ha. Phone ni patla pala. Rok ma twlang bai sinai chini shooting tabuk apatoto mane pai rakha. Hwnkhe tabuk norok abo nugwi paikha na already. Hwnkhe norok review rok, a video rok norok share khaikha na. Hwnkhe amo to release wng pai se norok o footage nugwi tongo. Kisa mane behind the scene hai tei ko. Hwnkhe norok chajak na kha khlaio. Tei comment khlai di, kuno ekta update rok nangkha hwnkhe. Tei mungsa swk suggestion rok nangkhe bo saudi. Tei omoni norok track bo manjak do, mane ang rwjak no. Norok just link o habwi aro description o bini track rwjak tongo, norok nai bo rwchapwi mano for Christmas ni bagwi. Ke purpose khe abono rwchapnani bagwi no, jotoni bagwi o rwchapmung mane public khe rw hai tei ko. Chumui! O Chumui! Hor kaham. Hor kaham. Paila ha, paila ha. Paila ha, hor kaham pia. Paila ha, paila ha. Paimi, paimi. Aman, hor kaham. Hor kaham, hor kaham. Ei, nigam ma ing biak thang tongkha abo ri hungwi. Mama yang ko tabo thang sir chula bagano. Chula. Thik ase. Rwja nai. O aming chwla nwng thang sidi ang thang. Nang bo tisumui. Hwnkhe chwng kisa chana bo nang bla chini carol khailaimani, carol pandani chini speaker Reverend Chumui Debbarma. Hwnkhe hambai nwng chini kaham speech rwkha. Reverend. Abo nukha khe bo denomination ni swngjak. Reverend Chumui. Chwng sasta denomination, denomination ni swngjak ya khe de, kobe no. Chwng khe jotono chini ri kun change kwrwi, haiphano bwrwi rokni khe change wng thangkha. Borok shooting khaimani duita ri tubujak bla, bagwi. Piya ni change. Change. Samungo bla. Tei bo tini host khlaikha, tini chamungni bagwi. Belai kheno hambai piya. Hambai, chwngno. Sujukma bagwi na. Sujukma bagwi. Bo. Sak sak saida hambai. O wak buphang onek kwlwi wng tongkha. Bisi le karai chwng tabuk chalai sinai. Everybody. Reverend Chumui. Do. Subrai mai gwnang Kaitor nono jora pha hambai yapharo, omo khe nwng chwngno O jora kaham nwng rwkha, nini rwchapmung surimani Subrai Jisuni mung bai Kaitor thani sano. Amen. Thik ase. Chwng tabuk jotono busy wng sinai, chalai, tei kunu kok kwrwi kha. Hor kaham.